네. 네, 안녕하세요. 사실 애터미 회사 소개 강의를 하는 건 제가 되게 오랜만인 것 같아요. Atomi şirket tanıtımı yapmayalı çok uzun zaman oluyor. 네. 사실 애터미라는 회사는 2009년도에 설립된 회사입니다. İlk olarak Atomi denen bu şirket 2009 yılında kuruldu. 네, 튀르키예는 아직 오픈한 지 3년밖에 되지 않았죠. Ama Türkiye şubesi açılalı 3 yıl oldu. 네, 저도 사실은 네트워크 마케팅 사업에 대해서 굉장히 부정적이었던 사람 중에 하나였는데요. Ben de gerçekten network'e karşı ön yargısı ciddi düzeyde olan bir insandım. 지금 제가 애터미 회사 소개를 하는 걸 보면 정말 애터미라는 회사가 다른 네트워크 마케팅 사업과 다르다는 것을 보여줄 수 있을 것 같습니다. Ama şu an Atomi denen bu şirketin şirket tanıtımını yapmam da Atomi'nin diğer şirketlerden farklı olduğunun bir kanıtı. 물론 여러분들이 알고 계시는 애터미가 조금 더 오늘 더 쉽게 다가갔으면 좋겠네요. Bu yüzden Atomi denen bu şirketi bugün basit bir şekilde anlamanızı umuyorum. 네. 사실 코로나19라는 이런 질병이 우리의 세상을 이렇게 변하게 할 거라고 아무도 예상을 하지 못했잖아요. Korona denen bir virüsün bizim hayatımızı böyle derinden etkileyeceğini kimse düşünemezdi. 저도 사실 그 당시에 코로나 때 회사를 다니고 있어 가지고 맨날 집에서 막 재택근무를 했던 게 좀 기억이 나요. Ben de o zamanlar bir şirkette çalıştığımdan dolayı çıktıktan sonra evde çalışmaya başladım. 네. 코로나19가 저보다 직장인들은 재택근무를 했고 이렇게 지금 여러분들이 줌 미팅으로 저를 만나듯이 비대면 사회가 전파됐어요. 언니는 인턴십은 다시 말해줘. 이렇게 직장인들은 대부분 재택근무를 했고요. 이렇게 줌 미팅으로 비대면 사회가 펼쳐졌습니다. O zamanlar şirketlerde çalışan insanlar evde çalışmaya başladı. Şu an bizim Zoom toplantılarında görüştüğümüz gibi çalışma ortamları bu şekilde değişti. 배송 문화도 활발해지고 또 온라인 여러분들도 트렌디홀에서 많이 주문하시잖아요. 그런 것처럼 온라인 구매도 굉장히 많이 났고 새로운 기술도 나오고 방역이 빨라졌죠. Tabii ki o zamanlar dönem değiştiğinden dolayı online alışverişler arttı. Yeni teknolojiler hayatımızı kolaylaştırabilecek yeni teknolojiler oluştu ve bizim hayatımızda artık rutin haline gelen farklı yaşama yöntemleri oluştu. 그러면서 이런 질병 어떻게 보면 코로나19 때문에 이렇게 급격하게 우리의 시대가 갑자기 좀 변했다고 저는 생각을 해요. 언니 인터넷이 엄청 많이 끊겨, 언니. 어찌 보면 코로나 때문에 이렇게 급격하게 우리의 삶을 변했습니다. Korona denen bu virüs yüzünden aslında hayatımız çok hızlı bir değişime uğradı. 그리고 경제 환경도 사실 불확실하잖아요, 지금의 현재는. Ve şu an ekonomik durumumuz gerçekten çok belirsiz. 튀르키예도 물론 힘들지만 한국 같은 경우에도 굉장히 물가가 많이 오르고 금리라든가 이런 게 경제 환경이 사실 좋지 않거든요. Tabii ki şu an Türkiye'de de durum aynı olabilir ama Kore'de de aynı şekilde ekonomik düşüş var ve sürekli olarak faiz oranları ve döviz kurlarında değişiklikler oluşuyor. 친구들도 굉장히 어렵게 취업을 했지만 막 실직도 하고 이직도 하고 이런 게 굉장히 잦아요, sa실. 그리고 부동산도 정말 옛날에는 부모님이 은퇴하면 무조건 집은 살 수 있었는데 요즘은 어렵습니다, 사실 다들. Sürekli enflasyon artış gösterdiğinden dolayı işsizlik ve yani sürekli insanların iş değişikliği artıyor. Artık gayrimenkul fiyatlarında da değişiklikler olduğu için eskiden emekli olup ev alan biri şu an emekli olunca zar zor geçiniyor. 그런데 참 불행하게도 어떻게 보면 지금의 삶이 100 세까지도 살 수 있다는 얘기가 나오고 있잖아요. Ama geleceğimiz böyle belirsiz ve karanlık olsa da artık 100 yaşımıza kadar yaşayacağımız tahmin ediliyor. 분들도 뭐 100 세까지 사는 건 어렵다고 하지만 제 눈에는 담배만 끊으면 분명히 가능하다고 생각을 해요. Onu 다시 말해줘. 튀르키예에서는 100 세까지가 어렵다고 말씀을 하시지만 튀르키 분들도 분명히 담배 끊으면 가능할 거라고 생각합니다, 저는. Tabii ki şu an Türkiye'deki yaş ortalamasının 100 yaşına kadar olduğu zor gözükebilir ama Türkiye'nin sigara içme oranı çok fazla olduğundan dolayı bu sigara azaldığında 100 yaşına kadar yaşayacak kişiler çıkacaktır. 어쨌든 이렇게 내가 보통 50에서 60 살쯤 은퇴를 하는데 소득 없이 살아야 되는 기간이 사실 너무 길잖아요. Ama sizler 50-60 yaşlarında emekli olduğunuzu düşünürseniz küçük bir emeklilik geliriyle 30-40 yıl yaşayacağınızı yani tahmini 30-40 yıl yaşayacağınızı düşünebilirsiniz.
물론 튀르키예에서도 국가에서 주는 돈이 있지만 일을 했으 이때까지 연금을 낸 게 있으니까 돈을 주겠지만 그 돈으로 생활하긴 사실 어렵다고 저는 생각합니다. 왜냐하면 키라가 너무 비싸니까요. 집이 없다면. Tabii ki şu an sizlerin devlet tarafından size verilen bir emeklilik geliri olabilir ama emeklilik gelirini düşündüğünüzde eğer bir ev sahibi değilseniz kirayı bile karşılamanız çok zor. 건강하게 오랫동안 살기 위해선 사실 노후 대비가 철저해야 된다고 생각합니다. Belirli bir yaştan sonra sağlıklı ve daha uzun yaşamak için yaşlılığa hazırlığınız ve emeklilik hazırlığınız çok iyi olmalı. 이렇게 갑작스러운 위기나 급변하는 사회에서 여러분들은 시스템 소득을 만들어야 된다고 저는 생각을 해요. Bu sürekli ve değişen ve sürekli ekonomik kriz oluşan bir toplumda gelir yani sabit ve güvenilir bir gelir sağlamamız gerekiyor. 그런데 애터미가 그런 여러분들의 도구가 될 수 있는 거죠. İşte değişen bu ortamda Atomi sizin için ekonomik bir araç olabilir. 네, 애터미는 20대, 30대도 할 수 있고요. 40대도 할 수 있고요. 60대도 할 수 있습니다. 이렇게 누구든지 할 수 있는 비즈니스예요. Atomi 20'li 30'lu yaşlarında 40, 50 veya 60 ve üstü yaşlarında olan kişiler yapabilir. Yaşın bir sınırı yoktur. 그럼 왜 애터미가 다른 네트워크 마케팅 사업과 다르냐면요. Ama neden Atomi'nin diğer şirketlerden farklı olduğunu söylüyoruz? 이렇게 시스템 사업인 것은 다른 네트워크와 똑같지만 애터미 자체는 굉장히 경쟁력 있는 제품군과 한국에서 신뢰를 받는 기업입니다. Atomi tabii ki bir sistem işi. Belki bu diğer networklerle benziyor olabilir ama Atomi'nin güvenilir bir şirket olması ve rekabetçi ürün yelpazesi Atomi'nin gücünü arttırıyor. 왜냐면 내가 아무리 다른 네트워크 마케팅 사업을 했을 때 잘 된다고 해도 그 회사가 망해버리면 의미가 없잖아요. 근데 애터미는 그런 회사가 아니라는 거죠. 그렇기 때문에 안정적인 수익 창출이 가능합니다. Tabii ki bir network şirketi olur. Siz de bu network şirketi için çok iyi çalışsanız bile iyi bir seviyeye geldiğinizde eğer şirket batarsa sizin gelirinizin hiçbir anlamı kalmaz. İşte Atomi'nin batmayacak bir şirket olduğunun onaylandığı aslında onaylandığı demek oluyor güvenilir bir şirket. 네. 애터미는 여러분들도 알다시피 이렇게 성장 비즈니스에 있는 네트워크 마케팅 사업이고요. Atomi şu an sizlerin de bildiğiniz gibi her geçen gün büyüyen bir network şirketi. 이거는 지금 이렇게 판매원 수도 이렇게 높고요. 한국 기준으로 이 정도의 매출액을 갖고 있어요. 이건 아마 원이라서 여러분들이 이해하기는 좀 어렵겠지만 그리고 성장률도 굉장히 괜찮습니다. 4.5%. Toplam üye sayısı, yurt dışındaki pazar aslında yurt dışındaki toplam pazardaki satış geliri ve büyüme oranları gördüğünüz gibi olduğu için her geçen gün büyüyen bir şirket olduğunu algılayabilirsiniz. 애터미는 여러분들이 쉽게 이해하자면 뭐 아마존이라던가 트렌디올 그리고 유튜브 이런 식으로 플랫폼 비즈니스예요. Atomi'yi çok basit bir şekilde anlayabilmek için örnekler verirsek ama Atomi'yi bir Amazon, bir YouTube gibi, bir Trendyol gibi bir platform olarak düşünebilirsiniz. 그런데 좀 다른 점이 있다면 여러분들이 아시는 뭐 아마존이나 트렌디올은 사실 거기 그 트렌디올 사장이 돈을 벌어오고 아마존 사장이 좀 돈을 스스로를 많이 가져가 돈을 많이 버는 구조라면 애터미는 그런 회사가 아니라는 거죠. Atomi diye o sadece bu söylediğimiz şirketlerden ayıran fark Amazon gibi, Trendyol gibi platform sitelerinde sadece bu işi kuran Amazon'un veya Trendyol'un sahibi para kazanırken Atomi'de bunun böyle olmadığı, müşterilerin de para kazandığı bir sistem olması fark yaratıyor. 여러분 그런 말 들었었나요? 내가 잠자는 동안에도 이렇게 수입이 발생해야 된다는 말. Sizler acaba bu sözü duydunuz mu? Siz uyku uyurken bile gelir elde edeceksiniz. 사실 이렇게 내가 잠자는 동안에도 돈을 벌 수 있는 비즈니스가 바로 시스템 비즈니스거든요. Siz uyurken bile size para kazandıran işler sistem işi olarak adlandırılıyor. 저도 회사를 다닐 때 사실 이 점 때문에 애터미 사업을 선택했던 이유가 가장 컸었어요. Ben de iyi bir şirkette çalışırken Atomi'yi seçme nedenimin en önemlisi bu işin bir sistem işi olmasıydı. 처음에는 그게 어떻게 가능해라고 정말 많이 생각을 했는데 애터미 사업을 하면 할수록 처음과 다르게 '아 진짜 이거라면 가능하겠구나.'라는 생각을 정말 많이 했습니다. Tabii ki ben de ilk başlarda bu işte sistem işi nasıl kazanılıyor diye çok fazla düşünüp gerçek olmadığına inanırken zaman geçtikçe Atomi'yi yaptıkça gerçekten bu işin gerçek olduğuna bir sistem işi olduğuna inandım. 보통 시스템 비즈니스들은 부동산을 가진 사람이라든가 저작권 소득
음원이나 인세를 받는 사람들 또는 은행에 돈을 넣는 사람들 아니면 인플루언서나 유튜버 같은 사람들이잖아요. Normalde Atomi dışında sistem geliri aslında sistem gelirlerine örnek verdiğimizde mesela bir evi alır onu kiraya verirseniz siz hiçbir şey yapmadan kira getirisi olacağı için bu bir sistem işidir. Veya bir müzik yazar bir video çekerseniz bunu yayınladığınızda siz bunu sürekli yayınlamasanız bile artık yayınladığınız için para kazandığınızda para kazanabilirsiniz. Ya da bankaya para koyduğunuzda banka faiz gelirleriyle para kazanabilir. Ya da bir influencer ya da bir YouTuber'sanız çektiğiniz bir video sayesinde sadece bir kez yayınladığınızda sürekli para kazanabilirsiniz. Bu bir sistem işi örneğidir. 아마 저에게는 사회 초년생이라 사실 돈도 없었고 그렇다고 해서 뭐 음악을 지을 만큼 뛰어난 능력이 있는 것도 아니었고 뭐 인플루언서들처럼 대단한 아이템이 있는 것도 아니었어요. Tabii ki bizler böyle gayrimenkulleri olan çok zengin insanlar olmayabilir veya yeteneği olmadığı için bir müzik yapamayabilir ya da bir film yazarı olamayabiliriz veya hepimizde de o yetenek olmadığı için influencer veya YouTuber'da olmayabiliriz. 그래서 애터미 선택했죠. Ama bunun yerine Atomi'yi seçtim. 네. 애텀이라는 회사는요, 여러분 정말 특이한 회사예요. 고객의 성공을 실현하는 기업이라고 말을 합니다. Atomi en büyük farkı ve en büyük özelliği aslında müşterisinin başarısını gerçekleştiren bir şirket. 저희 회사 같은 경우에는 고객이 성공을 해야지만 이게 애터미도 성공한다는 말을 하는 거예요. Atomi özellikle müşterisi başarılı olmalı ki Atomi şirketi başarılı olsun zihniyetiyle ilerliyor. 그렇기 때문에 최고의 제품을 애터미에서 제공을 하려고 노력을 하는 회사입니다. Müşterinin başarılı olabilmesi için de en iyi ürünleri üretip bu şekilde aslında büyümeye çalışıyor. 그러다 보니까 무툴락 피아트, 무툴락 퀄리티라는 이런 저희의 이런 원칙을 가지고 있어요. Bu yüzden mutlak kalite, mutlak fiyat denen stratejiye sahip oluyor. 같은 가격이면 최고의 품질을 주는 거고, 같은 품질이면 최저의 가격으로 공급하기 위해서 하는 게 애터미의 철학이자 그런 비결입니다. Aynı fiyattaysa kalitesinin en üstün olduğu, aynı kalitedeyse fiyatının en altta yani en ucuza olduğu bir stratejiyle Atomi'yi oluşturuyor. 가끔 애터미 제품이 비싸다고 하시는 분들이 있는데, 그거는 여러분들이 뭐, 일반 마켓에서 파는 제품들과 비교했기 때문에 조금 비싸다고 느낄 수도 있는 거예요. 하지만 애터미 제품은 그런 데랑 화장품 같은 경우에 특히 그런 데다 비교하시는 게 아니라, 여러분들이 아시는 비싼 브랜드들 있잖아요. 뭐, 랑콤이라던가, 거의 뭐, 샤넬이라던가, 라로슈포레제라던가, 이런 데랑 비교를 해야지 했을 때 최저의 가격으로 공급한다는 말입니다. Tabii ki Atomi ürünlerinin pahalı olduğunu düşünen insanlar illaki olacaktır. Burada önemli olan şey Atomi ürünlerinin kalitesidir. Atomi ürünlerini normal marketlerde satılan ürünlerle karşılaştırmamanız gerekir. Atomi ürünleri sizlerin de bildiği üst düzey firmalar Chanel gibi, Lancome gibi aslında üst düzey kalitede olan ürünlerle karşılaştırılması gereken ürünlerdir. 네, 사실 이거는 여러분들이 제품을 써보셔야지 제가 이렇게 말하는 게 이해가 좀 더 쉽게 되실 것 같습니다. Sizler de ürünleri kullandığınızda eğer kullandıysanız benim şu an dediklerimi çok daha iyi anlayacaksınız. 애터미는 한국에서 지금 네트워크 마케팅 사업 중에서 2등이고요. Şu an Atomi Kore'deki network şirketleri arasında ikinci sırada. 여러분들이 잘 알고 계시는 아메이가 사실 한국에도 출시한 지 굉장히 오래됐는데 애터미에게 곧 있으면 추월당할 거라고 한국에서도 매우 그렇게 전망을 하고 있어요. Sizlerin bildiği ve uzun süredir kurulmuş olan Amway denen network şirketi Kore'de de aynı şekilde yaygın durumda. Ama satış oranlarına baktığımızda Atomi yakında Amway'i geçecek gibi gözüküyor. 그리고 저희는 국내 시장만 하는 게 아니라 해외로 굉장히 성장을 많이 하고 있는 글로벌 기업입니다. Ve Atomi sadece yurt içi satışlarda günden güne büyüdüğünü değil, yurt dışında da günden güne büyüdüğünü gösteriyor. 그래서 이렇게 글로벌 통합 매출도 굉장히 크죠. Ve bu yüzden globaldeki satışları da çok büyük. 그리고 현재 글로벌 통합 회원 수만 해도 1,500만 명이고 계속 이런 식으로 증가를 하고 있습니다. Ve şu an sadece küresel yani globalde üye sayısını düşündüğümüzde 15 milyonu aşkın bir üyesi var ve her geçen gün büyüdüğünü de görebilirsiniz. 그러니까 단순하게 작은 시장을 보는 게 아니라 세계적인 네트워크 마케팅 회사가 되는 게 저희의 목표고 실제로 그렇게 사업을 하고 있는 거죠. Bu yüzden sadece kendi ülkesinde aslında ilk sıralarda olmayı hedefleyen bir şirket değil de globalde en yüksek sıralara yerleşmeyi hedefleyen bir şirket olarak ilerliyor.
그래서 현재 지금 26개의 법인이 오픈되어 있는데 유럽 법인이 오픈하면서 사실 유로 국가가 다 가입을 할 수 있기 때문에 거의 한 56개 그 정도의 회원들이 가입을 할 수 있습니다. 사업을 할 수 있습니다. Şu an 26 ülkede şubesi açılmış mevcut konumda olsa da Avrupa'daki tek siteyle Avrupa ülkelerinin tamamını birbirine bağlayan bir site mümkün olduğundan dolayı 56 ülkede iş yapabileceğiniz anlamına gelen bir globalde büyüyen bir şirket. 누적 수출액이 정말 높은데 이거는 15억 달러. 굉장한 금액이죠. 이런 식으로 정말 한국에서도 사실 다단계 업계에선 최초로 네트워크 사업 업계 최초로 이렇게 3억 불 수출의 탑도 받았어요. 한국에서. Bu gerçekten yurt dışı satışlarını düşündüğümüzde, yurt dışı ve yurt dışı satışlarını düşündüğümüzde çok fazla miktarda bir satış olduğundan dolayı aslında Kore'de de network şirketleri arasında ilk üçe girmiş ve bunun ödülünü almış bir şirket. 그리고 미국에 있는 다이렉트 셀링즈 뉴스에서도 글로벌 직접 판매 기업 10등 안에 들었습니다. 애터미는. Amerika'da yapılan direkt satış, doğrudan satış şirketleri arasında küresel doğrudan satış şirketi içerisinde ilk ona giren bir şirket. 2009년도에 설립된 회사인데 이 안에 들어갔다는 건 정말 굉장한 거거든요. 2009'da kurulmuş bir şirketin böyle bir listede ilk ona girmesi gerçekten mükemmel bir başarı örneği. 그리고 세계 직접 판매 시장을 실질적으로 거기를 이끄는 회사입니다. 박한길 회장님이 여기에 가입이 되어 있고 실제로 여기서 굉장히 활발하게 활동을 하시거든요. Ve Atomi dünya çapında doğrudan satış pazarını yönlendiren bir şirket olarak belirlenmişti. Atomi'nin kurucusu Park Hang-il de dünyadaki doğrudan satış federasyonuna ilk katılan Koreli iş adamı olmuştur. 그리고 GS 전략이라는 게 있는데 이게 뭐냐면 해외 법인에서 애터미 해외 법인이 한국 제품만 판매하는 게 아니라 그 해외 법인에서 가장 좋은 어떠한 특산품을 가지고 애터미 제품을 만들어서 그 제품을 전 세계 애터미 시장에 판매하는 전략도 있습니다. Ve Atomi'nin kendi stratejileri arasında GSGS dediğimiz bir strateji var. Bu strateji ne derseniz de sadece farklı ülkelere kendi ürünlerini ihraç yapmakla kalmayıp o ülkede üretilebilecek en iyi ürünü alıp bunun farklı ülkelere de yayılmasını sağlayıp sadece kendi şirketine değil o ülkenin ekonomisine de katkı sağlayan bir strateji içeriyor. 제 개인적인 바람으론 튀르키예 법인에서는 그 제이틴 야가 좀 팔았으면 좋겠네요. Yani benim düşünceme göre de Türkiye'deki genel merkezin Türkiye'de en iyi olan zeytinyağı GSGS stratejisiyle farklı ülkelere satabileceği anlamına geliyor. 네, 그리고 저희 회장님 같은 경우에는 사실 대한민국에서 가장 존경받는 CEO에 4년 동안 선정이 되실 정도로 굉장히 한국에서 애텀이라는 회사가 대단한 회사예요, 사실. Atomi'nin kurucusu olan Park Hang-il de Güney Kore'de en çok saygı duyulan CEO olarak seçilmesi, Atomi şirketinin kurulmasını ve büyümesini sağlayan zihniyetinin de doğru olduğu anlamına gelmeyi aslında kanıtlıyor. 그리고 정직한 경영으로 가장 일하기 좋은 기업으로도 뽑혔습니다. 4년 연속으로. Aynı şekilde Kore'de de dürüst yönetimle en iyi çalışılacak şirket olarak da seçildi. 사실 이거는 한국에 있는 일반 기업들도 받기 어려운 상이거든요, 정말로. Gerçekten bu ödül 4 yıl üst üste alınabilecek kadar aslında iyi olması, Kore'de birçok büyük holdingin bile alması çok zor bir ödül. 그리고 이렇게 정직하게 경영을 해서 소비자상들도 굉장히 많이 받았어요, 소비자들에게도. Ve gerçekten dürüst yönetimle tüketici haklarını da çok fazla geliştirmesini sağlayan ödülleri de almıştır arka arkaya. 이런 상을 사실 그 네트워크 마케팅 회사에서 받는 건 거의 처음이었다고 하더라고요. Ve böyle bir ödülün de bir network şirketinin alması tarihte bir ilkti. 네, 그리고 CCM 인증이라는 게 있는데, 이것도 굉장히 고객 중심으로 회사를 운영하는 회사에만 주는 상인데, 이것도 받았습니다. 터키, 애터미는. Burada gördüğünüz CCM gözüken amblem ise bir şirketin tüketici merkezli yönetime sahip olup olmadığını kanıtlayan bir onay. Böyle bir onayı da bir network şirketinin alması bir tarihte bir ilkti. 그리고 이렇게 주요 언론에서도 애터미에 대해서 굉장히 좋아하고 긍정적으로 평가를 하고 있죠. Ve tabii ki Atomi medya tarafında da çok örnek bir şirket olduğu, günden güne büyüdüğü de farklı medya kanallarında yayınlanıyor. 네, 그럼 믿고 쓰는 애터미 제품이 뭐가 있는지 좀 말씀을 드려볼게요.
Sizlerin güvenip kullanabileceği Atomi ürünlerinden birkaç tanesini göstereceğim. 일단 먼저 애터미 제품이 사실 어떻게 이렇게 절대 품질, 절대 가격을 만들 수 있냐면요. İlk olarak Atomi nasıl mutlak kalite ve mutlak fiyat stratejisiyle üretebiliyor derseniz, 우리는 가장 잘하는 게 각 회사마다 있잖아요. 그런 회사를 골라가지고 대신 너희는 제품만 생산해. 대신에 우리가 다 판매해줄게. 이런 식으로 애터미는 어, 분업화를 해가지고 강력한 파트너십을 모았습니다. ilk olarak Atomi kendi ürünlerini çok iyi üretebilmesi için piyasada en iyi üreticiyi bulup, en iyi teknolojiye sahip kişiyi bulup, o kişiyle anlaşarak o ürünleri mükemmel bir şekilde ürettiğinde elinde bulunan, yani alacağı tüm ürünleri satış garantisi veriyor. 유통은 우리가 책임지고 애터미가 하다 보니까 사실 제품에 집중을 해서 제품 품질이 더 오를 수밖에 없는 거죠. 회사에서는. Tabii ki tabii ki dağıtımı müşteriler sağladığından dolayı şirket tarafından da en kaliteli ve en iyi ürünü üretmeli ki bunun tedariği sağlansın mantığıyla düşünüyor. 그래서 이렇게 품질이 사실 좋다 보니까 소비자들 반품률이 굉장히 적어요, 한국에서도. Böyle iyi ürünler ürettiği için de geri dönüş, geri iade oranı Kore'de çok çok az bir miktarda. 거의 0%에 가깝습니다. Neredeyse sıfır olarak düşünebilirsiniz. 이게 사실 어떻게 보면 애터미의 대표 제품들인데요. Burada gördüğünüz ürünler ise Atomi'yi simgeleyen ürünler. 첫 번째 제품은 해모임이에요. 사실 튀르키예는 아직 출시하지 않았지만 최근에 아루파 법인에서 출시를 했죠. İlk olarak ilk ürün Atomi Hemoin. Bu ürün Türkiye'de piyasaya sürülmedi ama yakın zamanda Avrupa'da piyasaya sürüldü. 이 제품은 사실 한국의 원자력 연구소라고 이렇게 암 같은 거, 이렇게 뭐라 해야 되지? 암 환자가 굉장히, 원자력 연구소에서 일하는 분들이 그 원자력을 이렇게 다루다 보니까 방사능에 많이 노출이 되니까 암이 많이 걸리셨어요. Aslında bu ürün nasıl üretildi derseniz bir araştırma enstitüsü, kimyasal bir araştırma enstitüsünde çalışan insanlar ilerleyen yaşlarda çok fazla kansere yakalandığından dolayı kendi bağışıklıklarını sağlam tutmak için üretilmiş bir ürün. 그래서 국가에서, 한국 정부에서, 이런 분들은, 사실 원자력 연구소에서 일하는 분들은 굉장히 똑똑하신 분들이잖아요. 그래서 이렇게, 이분들을 위해서 면역력에 좋은 제품을 만들자라고 해서 만든 제품이 바로 해모임입니다. Bu kimyasal aslında araştırma enstitüsünde çalışan insanlar Kore'nin %1'lik zeki kısmını düşündüğünüzde aslında çok önemli insanlar olduğundan dolayı bu insanların sağlığı korunması gerektiği için böyle bir ürün üretmeyi düşündüler. 그렇다 보니까 이 제품이 굉장히 면역 기능에 좋고요. 피로 개선에 좋아서 빨리 튀르키예도 출시했으면 좋겠네요. Ve bu ürün kullanıldıkça bağışıklık fonksiyonunu yani yükselttiğinden ve yorgunlukları iyileştirdiğinden dolayı Kore'de satılmaya başlanmış bir ürün ve Türkiye'de de hızlı bir şekilde piyasaya sürülmesini umuyoruz. 네, 이 제품은 사실 그냥 쉽게 얼마나 잘 팔리냐면요. 우리나라 한국 기준으로 국내 건강기능식품 수출액 중에서는 이게 원탑이에요. 1등입니다. Bu ne kadar iyi bir ürün diye söylerseniz Kore'de bulunan tüm gıda takviyelerini, yani tüm şirketlerin farklı gıda takviyelerini düşünün. Bunların arasında en çok satılan gıda takviyesi olarak seçildi. 그래서 이 제품이 빨리 튀르키예도 출시했으면 좋겠네요. Bu yüzden Türkiye'de hızlı bir şekilde piyasaya sürüp sizlerin kullanmasını umuyoruz. 네, 다음은 여러분들도 아시는 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어인데요. Atomi'nin diğer önemli bir ürünü ise hepimizin bildiği Absolut cilt bakım seti. 이것도 한국에서 뷰티 업계에서는 매출 1위예요. Bu ürün de Kore'de güzellik sektörü kategorisinde birinci sırada. 사실 이렇게 굉장히 많은 상을 받았습니다. 네 가지의 상. Ve bu Absolut dediğimiz set ise 4 farklı büyük ödüle layık görülmüş bir set. 이 세종대왕 상이라고 사실 한국으로 치면 굉장히 똑똑하다. 거의 뭐 튀르키예선 아타투르크처럼 굉장히 한국에서도 인정받는 왕이 계시거든요. 그분을 이름으로 만든 상이 있는데 그 상을 받을 만큼 굉장히 좋은 화장품이라는 걸 평가받은 거죠. Kral Sejong dediğimiz ödüle layık görülmüş bir ürün. Bu Kral Sejong dediğimiz kişi ise Türkiye için Atatürk neyse Kore için Kral Sejong'u aynı şekilde anlamlandırabiliriz. Böyle bir ödülün alınması aslında alınması o ödül için çok önemli bir şey. 그리고 이 두 번째 상은 한국의 그 굉장히 똑똑한 과학자의 이름을 딴 상이고요. 이것도 받았고요. İkinci ödül ise Kore'de gerçekten çok önemli bir kimyagerin oluşturduğu bir ödül ve ona da layık görüldü.
세 번째 상도 그 뭐라 해야 되지? 굉장히 혁신적인 기술에만 주는 상인데 어떻게 보면 네트워크 마케팅 회사 제품 중에서 최초로 받은 상입니다. Daha sonrasında NEP dediğimiz ürün ödül ise gerçekten içerisinde önemli ve normal teknolojilerin değil de büyük seviyede teknolojilerin kullanıldığı ürünlere verilen bir ödül ve buna da layık görüldü. 네 번째 상은 정말 뛰어난 제품인데 수출을 많이 해서 뛰어난 수출을 자랑했기 때문에 이런 상도 받았었어요. Daha sonrasındaki ise aslında Kore Endüstriyel Teknoloji Enstitüsü tarafından verilen bir ödül. Bu ödül de yurt dışı piyasasında ithalatı gerçekten üst seviyede olan bir ürün olduğunu damgalayan bir sertifika aslında. 이렇게 많은 상을 받았다는 거 정말 대단한 거거든요, 사실. Bu kadar farklı dalda farklı ödüle layık görülmek de ürünün gerçekten mükemmel olduğunun kanıtı. 네. 그리고 사실 애터미 칫솔 한국에서 정말 유명하거든요. 그래서 정말 1초에 한 개씩 팔려서 1초 칫솔이라는 말도 있습니다. Daha sonrasında Atomi diş fırçası. Atomi diş fırçası gerçekten Kore'de çok ünlü bir üründür. Hatta Atomi diş fırçasının lakabı ise bir saniyelik diş fırçası demektir. Bu da saniyede bir kez satıldığı anlamına gelir. 아마 여러분들이 한국 친구가 있으면 이 칫솔 사진을 보여주면 야, 이거 너도 알아? 물어보면 친구가 나 이거 아는데 너 어떻게 알았어? 라고 얘기할 만큼 정말 유명한 제품입니다. Yani eğer Koreli bir tanıdığınız varsa Atomi'nin diş fırçası fotoğrafını gösterdiğinizde bu ürünü biliyor musun dediğinizde o kişi de evet ben bu ürünü biliyorum sen nereden duydun diyecek kadar ünlü bir üründür. 이렇게 좋은 제품들이 있기 때문에 사실 애터미는 정말 믿고 쓸 수 있죠. Atomi'de böyle iyi ve kaliteli ürünler olduğundan dolayı ürünlere güvenerek kullanabilirsiniz. 네. 그리고 또 애터미는 특이한 게 애터미 제품만 취급하는 게 아니에요. En önemli şeylerden biri ise Atomi sadece kendi markasına ait ürünleri satmıyor. 애터미 아자몰이라는 게 있는데요. 사실 tür키에는 아직 출시하지 않았지만 애터미 아자몰에서는 여러분들이 아시는 뭐 스타벅스, 맥도날드 그냥 여러분이 평소 일상에 사는 거 있잖아요. 뭐 삼성, 뭐 현다이 등등등 다양한 브랜드의 제품을 아자몰이라는 데서 살 수 있고요. 거기서 제품을 샀을 경우 여러분들이 똑같이 애터미 제품을 산 것처럼 받을 수 있습니다. Atomi kendi sayfasından bağımsız olarak farklı bir bağlantıyla Atomi Azamor sitesini oluşturuyor. Yani Atomi Azamor sitesinde sizin bildiğiniz aslında farklı markalar olan Starbucks, McDonald's gibi, Samsung, LG, Hyundai gibi farklı markaların ürünlerini içeriyor. Ve bu ürünleri sizler aldığınızda yine puanla sahip oluyorsunuz. 그러니까 이 아자몰은 어떻게 보면 완전 종합 쇼핑몰이다 보니까 여러분들이 만약에 진짜 밖에 나가서 그냥 오이 하나를 산다고 해도 아자몰에서 하면 그걸로 PB를 받을 수 있는 거예요. 하지만 PB는 조금 적을 수 있습니다. 왜냐하면 애터미 제품만 취급하는 게 아니라 모든 제품을 취급하다 보니까 PB는 조금 적을 수 있지만 나의 모든 생필품을 다 애터미로 바꿀 수 있다는 거죠. Yani Atomi'de sadece kozmetik, gıda paketi ve Atomi'nin kendi markaları dışarısında bir ürünleri kullanmak değil de dışarı çıkıp salatalık aldığınızda bile bunu dışarıdan almak yerine Atomi Azamor uygulamasında aldığınızda puana da sahip olacağınız anlamına geliyor. Ama tabii ki Atomi kendi sitesinde kendi markasına verdiği puan kadar yüksek bir puan olmuyor Atomi Azamor sitesinde. 아마 제품 수도 정말 애터미에 비해서 훨씬 더 많고 튀케도 아마 나중엔 출시가 될 텐데 빨리 출시됐으면 좋겠네요. 시작했으면 좋겠네요. Ama ürün skalası ve farklı markaları da birçok markayı içerdiğinden dolayı bu Türkiye'ye de yine piyasaya sürüldüğünde sizlerin işine de çok fazla yararı olacağını düşünüyoruz. 네, 터미는 그리고 또 특이한 게 굉장히 나눔의 문화가 뛰어납니다. Atomi'de gerçekten mükemmel olan bir şey ise bu bağış ve paylaşma kültürü. 그래서 세 가지 문화가 있는데요. 원칙 중심의 문화가 있고요. Ve Atomi'de gerçekten prensip odaklı bir kültür, ilkelerine uyan bir kültürü var. 다른 네트워크 마케팅 사업 같은 경우에는 사실 굉장히 물건을 쌓아놓고 판매하는 등 이렇게 사재기를 굉장히 많이 하잖아요. 근데 애터미는 그런 원칙 중심의 문화가 있기 때문에 건전하게 사업을 할 수 있도록 회사에서도 이렇게 하도록 독려를 합니다. Tabii ki farklı network şirketleri zaman geçtikçe kurallarını ve ürünlerinin kalitesini değiştirebiliyor. Ama Atomi başından kurulduğu andan itibaren ne ürünlerin kalitesindeki değişimin olması ne de kurallarda herhangi bir değişiklik olmaması için prensiplerini oluşturmuş. Bu prensiplere odaklanarak yıllar boyu varlığını sürdürmüştür. 그리고 동반 성장의 문화를 추구해요. Ve gerçekten ortak büyüme kültürünü benimseyen bir şirket. 그러니까 그러니까 애터미에 납품을 하는 회사들한테 굉장히 많이 도와주고 있습니다. 애터미.
언니 그 글을 버키 글을 안 보여. 여기 여기서. 있어. 보여, 보여. 내가 이렇게 가렸어. Peki. Atomi ürünlerini aldıktan sonra aldığı üretici firmadan üretici firmaya teslimattan sonraki hafta tüm ödemesini nakit olarak yapıyor. 이런 식으로 협력사들에게 성장할 수 있도록 시설 투자에도 자금을 지원해주고 원자재 구매할 때도 지원을 해주고 일품목 한 회사만 원칙을 준수하고 그리고 1,500만 명 회원들에게 판매할 수 있도록 언제나 이렇게 안정적인 판로를 제공했고요. 합리적인 공급가로 조정을 해줍니다. Ve ürünlerini aldığı tesisleri sadece kullanmakla kalmayıp o tesislerin büyümesi için yatırım yapıyor ve onlara finansal destek veriyor. Ham madde almak için de ham madde alıcılarının sıkışmaması için onları düşünerek ham madde almadan önce satın almayı yapıyor ve bir ürün için gerçekten bir şirket felsefesini benimseyerek farklı şirketlerin para kazanmasını sağlıyor. Bu böylece 15 milyon üyeli bir ağ aracılığıyla istikrarlı bir büyüme sağlıyor. 이걸 간단하게 예시로 최근에 있었던 일인데요. 한 3년 전쯤에 저희 회사에 애터미에 납품을 해주는 한 업체가 불이 났었어요. 그런데 그 업체를 오히려 불이 났을 때 바로 이렇게 끄는 게 아니라 다른 업체로 선정을 해서 바꾼 게 아니라 그 업체가 회복할 때까지 돈을 다 빌려주고 기다렸어요, 애터미. Bu aslında son zamanlarda olan ve haberlere yansıyan bir olay. Atomi bir ürünü aldığı bir fabrikada yangın çıkıyor ve fabrika aslında ürün üretiremeyecek duruma geliyor. Böyle olduğu durumda Atomi ürün üreteceği fabrikayı değiştirmektense o fabrikanın hızlı bir şekilde tekrar üretime başlaması ve çalışanların istihdam edilebilmesi için önceden o kişilere bir finansman desteği veriyor ve o fabrikanın tekrar hızlı bir şekilde kurulmasını ve insanların tekrar para kazanmasını sağlamaya yardım ediyor. 애터미라는 회사가 단순히 이윤을 추구하는 회사가 아니라는 거예요. 이렇게 나도 성장하고 내 파트너, 그러니까 어떻게 보면 나의 협력사, 나랑 같이 공급을 해주는 회사도 도와주는 회사라는 거죠. Yani bu yüzden Atomi normal bir işletme olup da kendi gelirini hızlı bir şekilde düşünmek ve kendi çıkarını düşünen bir şirket değil aslında. Kendi çalıştığı herkese ortak olarak biliyor ve o ortak hangi durumda olursa olsun ona yardım etmeye çalışıyor. 그리고 아까 말했듯이 나눔의 문화를 실천하다 보니까 굉장히 기부금이 많아요. 사실 한국에 엄청 유명한 뭐 여러분들이 아시는 LG, 삼성 이런 데 있잖아요. 그런 데보다 저희가 훨씬 많이 기부를 합니다. Ve Atomi başından kurulduğu andan itibaren bağış kültürünü benimseyen ve bunu uygulayan bir şirket. Siz de burada gördüğünüz tablo 2021 yılında şirketlerin satış gelirine göre ne kadar bağış yaptığı ile ilgili bir grafik. Bizlerin bildiği LG veya farklı önemli şirketleri de geride bırakarak kendi gelirine göre en fazla bağışı yapan şirket olarak birinci sıraya yerleşen Atomi var. 특히 회장님이 이런 거를 굉장히 선도하시기 때문에 진짜 아이텀이라는 회사가 양심적인 회사라는 걸 알 수 있죠. Ve tabii ki kurucu başkan Park Hang-il de başından itibaren paylaşma kültürünü herkese benimsetmeye çalıştığı için ne kadar yardımsever bir şirket olduğunu da bu şekilde görebilirsiniz. 네, 여기까지가 회사 소개인데 애텀이라는 회사에 대해서 여러분이 조금 아셨다면 이제 마케팅 플랜 강의를 할 거예요. 그러면 이제 마케팅 플랜을 들고 애터미가 어떻게 해야지 돈을 벌 수 있는지, 진짜 어떤 식으로 돈을 버는 건지에 대해서 좀 더 알 수 있을 것 같습니다. Atomi şirketi açıklaması buraya kadardı. Bu özelliklere sahip şirket nasıl bir kazanç planına sahip ki biz de böyle iyi bir şirket sayesinde para kazanabiliriz kısmını da kazanç planını dinleyerek anlamanızı umuyorum dedi. 감사합니다. 적태새끼들은